гюн шогъар шайтан тийип болмай, къардашлар. Имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислери. Ахшам болгъанча шогъар шайтан тиймежек. Пайхаммар гьадисде бар, алейгьиссалату вассалам айтагъан: «Сенден сыйлы адам ёкъ шо гюн, сен шо 100 керен айтгъансан, сенден кёп айтгъан адам болуп къалса тюгюл эсе. Шондан сыйлы адам ёкъ», — деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шулай сыйлы сёзлер, къардашлар. «Ла илагьа иллаллагьу вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир» деген сёз бек, бек сыйлы зат, къардашлар. Дагъы да бу базарчылагъа дагъы да арив зат. Пайхаммар гьадиси бар: базаргъа гирген заманда ким шуну айтса, шу сёзлени айтса, «Ла илагьа иллаллагьу вагьдагьу ла шарика лагь»ны ким айтса, шу ичиндеги бары да, бары да шайтанлардан, саваплардан адам магьрюм къалмажакъ. Шайтанлардан да къутулажакъ, саваплардан да магьрюм къалмажакъ. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси, къардашлар, гиччи сёзлер, аз сёзлер. Амма Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Мен сизге айтайым, — дей, — Аллагь лап да бек сюеген калима, Аллагь эшитме сюеген сёзлени айтайым», — деген заманда айтды, дей, асгьабалар: «Я Расулаллагь, айт», — деп. Аллагьгъа лап да сюйкюмлю, Аллагь сюе бизден шо сёзлени эшитмеге. Не зат десек, «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Эки сёз. «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи. Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Шундан дагъы сыйлы, лап да оьрдеги, лап да сыйлы сёзлени бириси, къардашлар, «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Билемен, сизин арагъызда кёп салават салагъанлар бар, кёп астагъфируллагь айтагъанлар бар. Шолагъа заманда бир заманыгъыз болса, «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Лап да оьрдеги, лап да уллу савап сёзлени бирлери, къардашлар, шу эки сёз. Пайхаммар дагъы да айта, алайгьиссалату вассалам, башгъа гьадисде, муну имам Муслим токъташгъан гьадислерден, къардашлар, Аллагьу Таала лап да инг де инсанлагъа да, малайиклеге де танглагъан сёз, шолагъа деп танглагъан лап да сыйлы сёз, «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Эки сёз. «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи. Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Лап да сыйлы сёзлени бириси, къардашлар. Ибадат этеген айлар гелген. Давай, зугьаллардан бираз айланайтайыкъ. Салаватны айланайтайыкъ. Къулгьуну охуюкъ, къулгьуну айы, къардашлар, лап да охуйгъан заманлар. Амма бираз талгъан заманда бу сёзлени де къошма ярай. «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта, Амрны уланы, Умар тюгюл, Амрны уланы айта, къардашлар, Пайхаммар гьадисин, алайгьиссалату вассаламны, ким «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» деп айтса, хурма терек женнетде шо адамгъа орун ала. 100 керен айтдынг, 100 терек сагъа женнетде шо гьакъ сагъа салынып тура. Гьар заман сагъа салынып тура. Пайхаммарны гьадиси, токъташгъан гьадислерден оьзлери де, саллаллагьу алайгьи васалламны. Расулуллагьны гьадиси, къардашлар, дагъы да айтагъан, эсиме геле шу гьадис бизге геле барыбызгъа да. Ну, магъа точно геле, сизге де геледир бирлеригизге. Не зат десегиз, къардашлар, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, ким юхудан айыгъып болмай буса, гече тагьажжудгъа ибадатгъа туруп болмай буса, туруп болмай адамгъа, яда буса малы бар, кисесинде акъчасы бар, тек харжламагъа къызгъана буса, экинчиси. Уьчюнчюсю, дав башланып къалса, Аллагь учун къазават башланып къалса, дин саялы, Аллагь учун деген, явушуп чыгъып игитлиги де ёкъ буса, уьч затны айтды. Шуланы бирисин де шо бажармай буса, Пайхаммар айта, шо адам айтсын: «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи. Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». Шу сёзню кёп айтсын шо, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьны инг сюеген сёзлери бу. Угьуд тав, Мадинагъа баргъан заманда гёргенсиз, шу бизин тавдан да шулай, бизин тав чакъы шулай. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам, шу сёзню кёп айтмакъ, шу Угьуд тавну савлай алтыны, нече тонн алтын бар онда, бола, савлай. Шончакъы тонн алтынны харжласа да, шуну савабына етишмес деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Давайгъыз, биз Пайхаммар айтагъан кепде, Аллагь сюеген кепде ибадатларда бизден чыгъып бажарылмай. Садагъаны да этебиз, ну, Аллагь айтагъан кепде бажармайбыз. Къазаватны да биз, гьали чи къазават ёкъ, тек къатынларыбызгъа да мекенли айтып болмайбыз, явлукъ байла, къызыбызгъа деп айтып болмайбыз, къызардашыбызгъа айтып болмайбыз, уялып къалабыз, сонг хатир къалар деп. Гьали къазават, нече сёзлер, сёз сама айтып болмайбыз, къардашлар. Оланы къоймагъа тарыкъ тюгюл. Болагъанча оланы да айтыгъыз. Давайгъыз, «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи». «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» сёзюн де кёп къоллайыкъ, къардашлар. Иншааллагь, хунжурлар толар, иншааллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта, ким шо «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» деген сёзню 100 керен ким айтса, Расулуллагь гьадиси бар, алайгьиссалату вассалам, имам Муслимни йимик гьадис, шулай токъташгъан гьадислерден. Мамут агъай. Яда мунда чыгъасыз, яда мен олтураман онда. Мен бугъар айтайым. Ай, мен айтып гетейим, Магьаммат, сонг айтарсыз. Къысгъа да. Мен айтып гетип къалайым. Шу адамны, Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам, денгиз, лап да уллу толкъунлар гелген заманда нечакъы зат бар шонда. Гёбюк. Нечакъы шо гёбюк болуп къалса да, шондан гюнагьындан чайылмай къалмас. Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи. Эки сёз. Мен билемен, къардашлар, меники де, сизинки де буса шайтан сала юрекге. Бай, эки сёз, эки сёзню айтгъан учун бары зат битип къаламы? Шондан женнет бармы деп эсигизге геле, сизин де, мен де геле охуйгъан заманда. Тек Аллагь рази болсун, алимлер бизге динни алып гелген. Бу гьадисден къайры оьзге гьадислени де салгъан муну ичине. Не зат десегиз, асгьабаларынки де гелген шо юрегине. Я Расулаллагь, ансарлардан бириси гелип, Зайд деген гиши айта, ансари, Мадинадагъы асгьабадан айта: «Я Расулаллагь, ким ла илагьа иллаллагь десе, женнетге гирер. Яда о адамгъа женнет борч». Бир гьадис. Экинчиси, «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» деп айтса 100 керен, гёбюк буса да 124 000 шончакъы савап бола. Гёбюк чакъы гюнагь болса гечиле. Бу бир гьадисден эсгерип, шу гиччи затгъа болагъан савапларын, бу айта: «Я Расулаллагь, алай эсгер, бирибиз де жагьаннемге гирмейбиз», — деп айтгъан Пайхаммаргъа, алейгьиссалату вассалам. Кёп зат чы о. Оьзю де токъташгъан гьадислер бар сизде, бу мен сизге айтагъан. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Тюз айтасан. Саваплы, лап да гючлю Аллагь сюйген сёзлер, — деген, — сиз къыямат гюн болгъан заманда Адам пайхаммарны уланлары биз шулай савапланы алып-алып гележексиз, — дей. — Шончакъы кёп болажакъ, — дей, — сизин савапларыгъыз. Савапланы алып тавгъа салса, тав гётерип болмасдай саваплар булан гележексиз, — дей, — сиз. Шончакъы кёп зувап къазанып гележексиз, — дей. — Тек Аллагьу Таала шо саваплагъа къаршы ниъматланы урушдуражакъ, — дей. Ниъмат не затдыр? Аллагь бизге берген ниъмат не затдыр? Яшав. Аллагь бизге яшав бермесе, о сёзню айтып боламызмы? Аллагьу Таала о сёзге оьзю, ну, айтгъангъа оьзю берип къойса тюгюл эсе, ону бермей къоюп да бола чы Аллагь. Къара, Аллагь берген ниъмат. Аллагьу Таала бизин онда алкашчагъа янына салмагъан, бизин межитге салгъан. О кюйде кёп, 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 кёп ниъматлар бар. Шо савапланы да, Аллагь бизге берген ниъматланы салгъан заманда шогъар да етишмежек, дей. Шончакъы биз къазангъан зуваплар. Амма Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, амма женнет къурулгъан кимлеге? Ибадатчылагъа. Аллагьу Таала женнетни къурагъанлыкъда кимлеге къургъан, къардашлар? Озокъда, сизге къургъан. Межитге юрюйгенлеге, садагъалар этегенлеге, гьажгъа барагъанлагъа, межит, мадрасаны, пакъырлагъа кёмек эт. Шулагъа къурулгъан, къардашлар, женнетлер. Жагьаннем кимге къурулгъан? Къурулгъан намаз этмегенлеге, ораза тутмайгъанлагъа, кёмек этмегенлеге, ибадат этмегенлеге, урлайгъан, тырнайгъан, зина этеген. Булагъа къурулгъан жагьаннем. Женнет къурулгъан ибадатчылагъа. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, шонча сизин зувабыгъыз Аллагь берген ниъматгъа да тиймежек, дей. Тек Аллагьу Таала оьзюне ибадат этгенлени рагьмусундан барын да женнетге гиргизежек, дей. Шонча да бек уллу ниъмат, къардашлар, Аллагьу Таала бизге берген яшав. И биз англайбыз, барыбыз да, къара, барыбыз да бары ишлерибизни къоюп гелгенбиз, къардашлар, Аллагьны эсгермеге. Аллагьу Таала, къардашлар, женнет яратагъан заманда ва жагьаннем яратагъан заманда да Аллагьу Таала нече адам яратгъан буса дюньягъа, масала, 10 миллиард адам яратгъанмы Аллагьу Таала? Къыямат гюн болгъунча да яратажакъ. Шончакъы нече миллиард инсан бар буса, шончакъы миллиард ер женнетде гьап-гьазир. Нече миллиард халкъ бар буса дюньяда, нече халкъ яралгъан буса, шонча халкъгъа жагьаннемде де бар ер. Бирисинде де кем тюгюл, тек кёп де тюгюл. Шонча халкъ женнетде де бар ерлери, шонча халкъны жагьаннемде де бар ерлери. Бар халкъныки бар ерлери. Аллагьу Таала бар халкъгъа яратгъан не учун муну? Женнетге гирегенлеге айтажакъ, дей. Муна, сен жагьаннемде еринг шу. Сени атынг язылып тура шонда, Агьмат, Мугьаммат, яда Садрутдин, ким буса да. Атынг жагьаннемде язылып тура. Сен ибадат этдинг, яман затны къойдунг. Къара, шу сагъа Аллагьу Таала сагъа муна бу якъгъа гиргизежек. Жагьаннемге гирген адамгъа айтажакъ, дей, Аллагьу Таала. Муна къара, женнетде сени еринг язылып тура. Амма сен о ерни къазанма бажармадынг, гир жагьаннемге. Аллагьу Таала, къардашлар, женнетге гирегенлени де барын да жагьаннемни гёрсетежек, жагьаннемге гирегенлени де барын да женнетни гёрсетип гиртежек. Лап да уллу инсангъа жагьаннемге гиргенлерине къыйын, къардашлар. Шонча уллу ниъматны къоюп, къайда барып тураман мен деген ою бар чы инсанны. Жагьаннемге оьзю тюшгенлерине бек къыйын, къардашлар, шо ой гелмек инсангъа. Имам Бухари, эшитгенсиз сиз, гьадис китабны лап да токъташгъан, Къурандан сонг гелеген экинчи китап не затдыр дюньяда? Имам Бухарини Сагьигь Бухариси. Англашыла чы? Къурандан сонг экинчи китап дюньяда гелеген Имам Бухарини Сагьигьил Бухари, шо гьадислери. Шо Сагьигь Бухарини лап ахырынчы гьадиси не зат десегиз, биринчи гьадис де бар, и лап ахырынчысы да бар. Не зат десегиз, имам Бухари ва Муслимде токъташгъан о гьадисни, Пайхаммарны гьадисин гелтире имам Бухари. كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, еп-енгил тилге, айтмагъа еп-енгил эки калима. Амма оьзлерин мизан терезеге салса, лап да авур гелеген сёзлер. Шу эки калима буса да, Аллагьу Таала бизден лап да бек эшитмек сюеген сёзлер, Пайхаммар айта, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Муна шу эки сёз. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Шундан дагъы бек авур гелеген зат ёкъ деп языла китапларда, къардашлар. Имам Бухарини, Бухари китабында лап ахырынчы гьадис шу гьадис. Лап да енгил, лап да рагьат. Амма оьзюбюз булай савабы да къарасагъыз, толларындан савап болагъан калималар, къардашлар. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Муна эки зат. Кёп гиччи зат, амма савабына къарасагъыз, арты да ёкъ, алды да ёкъ, къардашлар. Шугъар ошайдыр, шугъар ошайдыр, къардашлар, дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислери, Пайхаммар бизге уьйретип гетген ибадатланы енгил сёзлеринден, енгил сёзлеринден. Оьзюбюз бир уллу сёз, уллу, уллу затны уьйретип гетген бизге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Олардан Абу Гьурайрат айта, къардашлар, мен, дей, сав гюнню ичинде биз билеген намаз артына субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь. Бар гьакъ биле шу сёзлени. Шу сёзлени айтмакъ деген Абу Гьурайрат айта бу токъташгъан гьадислеринде, имам Муслим токъташдыра бу гьадисинде, гюнден де, шу гюн чыкъгъан затдан барындан да магъа артыкъ шо сёзлени гюнню узагъына магъа эсгере турмакъ Аллагь янында лап да саваплы сёзлерден бириси. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бу как раз шу Миъраж гече, шу Ражаб айны 27-нчи гечеси, Миъраж гече, Миъраж гечеден кёкге багъып барагъан заманда Ибрагьим пайхаммарны гёрген чи. Бары да пайхаммарланы гёрген, Ибрагьим алейгьиссаламны гёрген. Бары да: «Хош гелдинг, къардашым, къардашым, къардашым», — деп тургъан. Биргине бир эки пайхаммар айтгъан: «Хош гелдинг, балам», — деп. «Балам» деп айтгъан бириси Ибрагьим пайхаммар, «балам» деп айтгъан Адам алейгьиссалам. Экиси айтгъан пайхаммаргъа. Бизин пайхаммарны уллу аталарындан санала Ибрагьим пайхаммар. Ибрагьим пайхаммар айтгъан: «Хош гелдинг, балам», — деп айтгъан. Баягъы ону балаларындан бир баласы дагъы. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Магъа Ибрагьим алейгьиссалам магъа ёлукъду, магъа айтды», — дей. Бу токъташгъан гьадис, къардашлар. Гьасан гьадис, токъташгъан гьадислерден. «Сен менден умматынга да салам айтарсан», — деген. Ибрагьим алейгьиссалам оьзюню баласына, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа айта: «Сени умматынга сен салам деп де айтарсан, ва айтарсан олагъа, билдир олагъа: أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Сен айт деп айтгъан сени умматынга, о женнет топурагъы бир арив, булай, любой зат салсанг да, чачсанг чыгъагъан арив топуракъ, айт умматынга. Сувун айтсанг, бир арив, адам ичсе тоюп болмайгъан кепдеги сув, айт сени умматынга. И айт, женнет булай тонку-тунку тюгюл, теп-тегиш женнет. Онда бар чачыв деген, женнетде бар чачыв, тереклер, емиш чачыв бар деген. Сени умматынга, халкъ, субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагьны кёп айтса, шолар женнетде гьар айтгъан сайын Аллагь шолар саялы чачыв орнатып тура. Сен шону умматынга айтарсан. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны уллу атасы Ибрагьим алейгьиссалам баласыны умматына, бизге къыйналып, биз ибадат этсин, зуваплар къазансын деп, бизге уьйретген сёзлер бар, къардашым. Гиччи сёзлер, амма савабына къарасакъ чы, арты-алды ёкъ. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар. Бар халкъ айтагъан, бар халкъ билеген сёзлер. Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтагъан, алейгьиссалату вассалам, Салман айта, Салманул Фариси. Айтдым дей, эшитдим дей, Пайхаммар айта туруп, женнет тюппе-тюз, бир арив топуракълы, шонда чачыв да бар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Эй халкъ, женнетге чачыгъыз чачывланы, дюньягъа чачгъаныгъыз таман, женнетге орнатыгъыз барда орнатагъан тереклеригизни». Вай, я Расулаллагь, о не зат орната, нечик орната? Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر» деп айтса, женнетде шо адамгъа тереклер орун алып тура. Тереклер орун алып тура, къардашлар. Сагьигь гьадислерден, токъташгъан гьадислерден. Расулуллагь бара, къардашлар, юрюп, къараса, Абу Гьурайра, оьзюню асгьабасы, лап да сыйлы асгьабаларыны бириси. Къарай, бавунда бир зат къаза, бир зат чача бу. Бу айтгъан: «Абу Гьурайра, не этесен, не орнатасан, не зат чачасан?» Бу айта: «Емиш чачаман, терек чачаман, о бу». Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «ألا أدلك على غراس خير من هذا؟» Сени шундан да яхшы чачыв айтайым. Сен чи бу дюньягъа чачасан, битип къалагъан зат. Битмейген чачывну айтайым, бавланы айтайым сагъа. Я Расулуллагь, айт. «سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر» деп айтсанг, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, шу сени гьар сёзюнге Аллагь бир терек женнетде орната. Шу бар да бу дюньяда да орнат, женнетде де орнат тереклер деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Абу Гьурайра, лап да оьзюню ювукъ асгьабасына. Расулуллагь, къардашлар, бир керен алайгьиссалату вассалам гелип айтгъан асгьабалагъа: «Тутугъуз, тутугъуз, сакъланыгъыз, бу шиклер бар чы бу. Тутугъуз, сакъланыгъыз», — деп йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Я Расулуллагь, сакъланайыкъ, кимден сакъланайыкъ? Гьариси гьалиги яшыма душман гелдими, къайгъа къачайыкъ?» — деп йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу айтгъан: «Жагьаннемден сакъланыгъыз», — деген. «Жагьаннемден къоркъугъуз, жагьаннемден сакъланыгъыз. Кёп айтыгъыз, سبحان الله والحمد لله والله أكبر-ны кёп айтыгъыз. Къыямат гюн гележек, шу сёзлеригиз сизин жагьаннемни алдына барыв болуп, беклев болуп, токътатып, токътатып, гирме къоймай сизин сакълажакъ». Бу гьадисни айта имам Бухари, имам Муслим. Токъташгъан гьадислерден. Аз сёзлер, амма биз адам айтгъан заманда барысына Аллагьу Таала шулай бек уллу саваплардан, къардашлар. Расулуллагьны гьадиси, имам Муслим, имам Бухари, токъташды экиси де. Не гьадис десегиз, сиз, дей, тасбигьлени, субгьаналлагьны кёп айтажакъсыз, дей. Ла илагьа иллаллагьны кёп айтарсыз, дей. Альгьамдулиллагьны кёп айтарсыз, дей. Шу сиз этген зикру аршны дёрт де янына жибинлени вуз деп, шу вузуллап жибинлени кёбюк нечик бола. Шу сизин зикругъуз вуз деп туражакъ, дей, дёрт де янына аршны. أما يحب أحدكم أن يكون له أو لا يزال له من يذكر به. Сюймеймисиз, дей, сизин зикругъуз аршны дёрт де янына айлансын. Олар палан адам зикрусу деп, аршда малайиклени арасында сизин ахтаргъанны сюймеймисиз, дей Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам. Имам Муслим, имам Бухари токъташгъан гьадислерден. Къардашлар, айтыгъыз: ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь. Шу сёзлени, къардашлар, дёртюсю де. Яда буса алда айтып гетгени: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Аллагьу Таала инг енгил, инг авур мизан терезеде, инг де Аллагь сюеген сёзлер, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам сагьигь гьадис, токъташгъан гьадислерден, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: гьар гече Угьуд тав чакъы зувап къазанма садагъа этмейли ятмагъыз, дей. Шону этигиз, дей. Булар амалсызлар, ашама-ашына ёкъ, бирлерини бир хурмасы бар, бирлерини ярты хурмасы бар. Бу айта: «Я Расулаллагь, ким гюч чата онча зат этмеге?» — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар айтгъан: «Барыгъызны да гючюгюз чата», — деген. Бирин демей, барыгъызны да, гьаригизни де гючюгюз чата, гьар гюн Угьуд тав чакъы зувап къазанмагъа любойугъуз боласыз, деген. Сагьигь гьадислерден, къардашлар, токъташгъан гьадислерден. «Я Расулаллагь, не затдыр?» — сююнюп гетген булар. «سبحان الله والحمد لله». Пайхаммар айтгъан: «Субгьаналлагь деп айтмакъ Угьуддан уллу», — деген. «Ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ Угьуддан уллу. Альгьамдулиллагь деп айтмакъ Угьуддан уллу. Аллагьу акбар деп айтмакъ да Угьуддан, шулар барысы да уллу», — деген. Сиз шуланы эсгерсегиз, сиз шо гече Угьуд тав чакъы алтынны садагъа этгендей йимик зувап къазанмайлы къоймажакъсыз. Барыгъызны да гючюгюз чата, деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз билесиз, нечик адам болгъан? Дин янгы гелип тургъан. Гьали биз бар затны китапдан билебиз де. А Пайхаммаргъа буса Жабраил алайгьиссалам гелип айтып тургъан. Жабраил алайгьиссалам гелип айта, бир балагь тюше, Пайхаммаргъа Жабраил алайгьиссалам ача. Бир зат бола, Жабраил алайгьиссалам ача. Пайхаммар олтуруп тура. Гелген бир, ону янына гелген Салма деп айтагъан бир гиши. Пайхаммарны эшитдим, дей бу, айта туруп. Гьали бизде нечик ажайып. Гьали паравуллардан айта, бах-бах деп айта чы, бизде де айта. Бах-бах, Пайхаммарны сёзлери о. Пахин-пахин, ох, сени, вай, вай, вай деп, Пайхаммар ажайып болуп гетген бу. Беш зат бар деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, мизан терезеде шолардан авур зат ёкъ деген. Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламгъа Жабрайыл малайикден гёрюнюп, гьар зат. Расулуллагь оьзю ажайып болуп гетген. Бах, бах, бах деп. Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи, Аллагьу акбар деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, ла илагьа иллаллагь деген огъар. Сонг да бир адамны баласы, лап да сюеген баласы гечинип, баласы. Шогъар альгьамдулиллагь, Аллагь, сен бердинг, сен алдынг деп айтып, шогъар сабурлукъ этген адам да шолагъа савап болажакъ деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, мизанда шолардан авур гелген зат болмас деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам. Ончакъы да авур гелген, Пайхаммар оьзю бах, бах, бах деп берген. Шу аз-маз затгъа шончакъы да савап берип къояман деп, оьзю ажайып болагъан кепде шолай саваплар къаравуллагъан, къардашлар, бизге. Расулуллагьны заманында кёбюсю пакъыр болгъан. Кёбюсю пакъыр болгъан. Расулуллагьны къырыйында кёбюсю. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булагъа альгьамдулиллагь уьйрете, булагъа садагъаны айта, булагъа къазаватны айта, ону айта, муну. Шу асгьабалар Пайхаммар айтгъан затны гьариси оьзю болагъан ибадатгъа талаша болгъан. Пакъырлар не зат этсин? Садагъа этип болмай, гьажгъа барып болмай, къазаватгъа бир затлар кёмек этип болмай. Къалгъан биргене бир затдыр. Субгьаналлагь, шу сёзлер къалгъан. Гелген пакъырлар баягъы бираз, булар гюллеме де гюллеген, нечик айта о, белый зависть деп. Яман гюллев тюгюл, арив гюллев. Айтгъан: «Я Расулаллагь, бу байлар садагъа эте, гьажгъа бара, къазаватгъа акъча бере, ону бере, муну бере, бар зат эте. Олар кёп алла, биз артда къалып къалгъанбыз. Ну, тюзюн дагъы шо», — деген затны айтгъан Пайхаммаргъа. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Аллагь, сиз билмеймисиз, — дей, — Аллагьу Таала гьар сиз айтгъан субгьаналлагь шо садагъа. Сиз айтгъан гьар Аллагьу акбар шо садагъа. Сиз айтгъан гьар альгьамдулиллагь шо садагъа. Сиз айтагъан гьар заман биревге яхшылыкъ буюрасыз, этме деп айтасан, яда яманлыкъдан тайдыртасан, шо садагъа». Гьатта Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Гьалал къатынынга гече минсенг, шо да сагъа садагъа», — деген Пайхаммар алейгьиссалам. Имам Муслим токъташгъан гьадиси. Пайхаммар булар ажайып болуп: «Вай, къатынымдан болгъан сонг да савап боламы?» — деп. «Я Расулаллагь, нечик, мен гьали бир, ну, къутурдум, — дей, — шагьватым гётерилди. Барып къатынымдан ятсам, ну, арив де болду, магъа барып яхшы болду. Шо садагъа боламы?» — деп айтгъан. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Эгер сен шо къутургъан заманда барып зина этсенг, гюнагь боламы, гьарам боламы?» — дей. «Бола, я Расулаллагь». «Шону сен барып гьалалгъа минсенг, шо зинагъа болагъанча гюнагь, зинагъа болагъанча гюнагь нече бола? Кёп бола. Шо барып къатынынга долансанг, шончагъа зувап бола, къардашлар». Аллагьу Таала онча да бизге рагьатлыкъ берген, къардашлар. Адам оьзю сюеген зат этсе де, савап береген этген бизге Аллагьу Таала. Имам Муслим, къардашлар, токъташдыргъан гьадислерден шу бу сагьатда биз айтгъан гьадис. Гьатта, къардашлар, яш тапмакъ болсун, шогъар ошагъан тюрлю-тюрлю гюнагьлар болсун. Адам, масала, Пайхаммар гьадислер бар. Адам оьлтюрсе нече гюнагь бола? Къуранда айтып битдирип болмай ону гюнагьын. Адам яш тапса, шо гюнагьны къаршысы нече зувап бар, шонча зувап бола адам яш тапса. Инсан. Бу адам адам оьлтюре, бу адам буса адамны тиргизе, ну, тувдура. Шолай затлар, къардашлар. Биз оьзюбюзню яшавлугъубузда да Аллагь бизге берип тура, къардашлар. Савабын берип тура. Только ону нечик бола, янгур явуп тура, пис сиревсюз болма ярамай, къардашлар. Пис сиревсюз. Альгьамдулиллагь. Излеме тарыкъ. Савапны сен къаравулласанг, сююп этсенг, сагъа саваплар арталлы ёкъ, къардашлар. А булай, янгур явуп тура, нечик бола? Гьайынг да ёкъ, башынга тие бириси, тие, ай, тиймеген буса яхшы. Олай юрюме ярамай, къардашлар. Янгур маънасы шо савапланы айтаман дагъы. Субгьаналлагь деп айт, альгьамдулиллагь деп айт. Ёлдан барагъан заманда чюйню гёрсенг, тайдыр. Тегенекни гёрсенг, тайдыр, ташны гёрсенг, шу савапны излей туруп барсанг, толларындан, толларындан савабынг болажакъ сени, къардашлар. Хас окъда бу сагьат бизге гелеген бу Ражаб айны ичинде. Аллагьу Таала, Аллагь сизге де, бизге де бу Ражаб айны ичинде кёп-кёп саваплар къазанмагъа сизге де, бизге де Аллагь насип этсин, Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.